АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу, Дала декъал дойла шу. Комаьршачу АллахӀа гечдаран баттахь шен маликашка омар до, ялсамане кечъе олий. Исбаьхьа хаза, ниӀмате хӀусам ю иза. АллахӀа и кечйина татолашца, гӀаланашца, бӀаьрган гина доцу, лерган хезна доцу, дагатесна доцу ниӀматашца. Шу Дала шуна цуьнца чӀагӀо йина, цунна муьтӀахь хиларна тӀехь шу чӀагӀлахь. АллахӀа оцу ялсаман чохь неӀ йина, къаьсттина шуна, хӀай марханаш кхобуш дерш. Райян неӀ ю иза, диканца кхаъ бу шуна. АллахӀан дукха дезна-кх шу, хан яхйина кху мархин батте шу дахарца. НиӀмате хӀусам ю шуна кечйина лаьтташ, хӀай дика дан луург, тӀеверза диканна. Ялсаман чохь ког биллал меттиг волий ма ю, шена тӀе малх мел кхетачу хӀуманел. ХӀай кхоьруш верг, синтеме хила, баккъалла а мархин бутт синтем беш бутт бу хьуна, къинхетаман, гечдаран, жоьжахатин цӀарах хьалхавитаран бутт хӀара болу дера. Шуна тӀехь ду ялсаман кхача къахьегар. Аша ала: «Тхо ду ялсаман кхача къахьоьгуш», элчан асхьабаш олуш ма-хиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа Ӏалаш дойла шу.